Jamaah tiang senamian, sendit man mulai muzakarah, silaq te bareng-bareng bace selawat doaiyah, nggih. Selawat yang telah diijazahkan kepada kita semua oleh Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Munajib beberapa bulan yang lalu, nggih. Selawat niki biase tebace siq jamaah remaja Al-Hikmah Selok Daye, nah, sehingga dikenal dengan dulu nama jamaah selawat, selawatan, nggih. Luar biase niki, nggih. إلى حضرة نبينا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين. صلى الله لهم الفاتحة. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ولمن له حق علينا لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الله ثم سلامه على النبي محمد وعلى آله وصحبه وأهل البيت وسائر التابعين بإحسان إلى يوم لقاء ربه. رب الهادي إلى أقوم طرق الحياة، اهدني إلى أقوم طرق السعادة. رب علمني علوما نافعة إلى يا ولي أسرتي ولجميع. رب أعوذ بك من علوم لا تنفع في حياة الدنيا وحياة الآخرة. رب وفق أسرتي حسن سبيل النجاة لينجوا في الدنيا كذاك في الآخرة. رب ارزق جميع أهلي برزق حلال ترضاه ليكون زادنا في العبادة. رب انصر كل شيوخي في نشرة الدين، وارزق أهلهم رزقا كثيرا وطيبا. رب اجمعني معهم في داخل الجنة لينجوا في الدنيا، واحفظني معهم من حرارة الآخرة. ثم هذا دعائي استجبه يا ربي، إنك لا تخيب من. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat sempat, umur yang panjang, sehingga tiang pelungguh sami bisa memenuhi panggilan Allah berupa salat maghrib secara berjamaah, dilanjutkan dengan zikir, doa, kemudian muzakarah. Salawat dan salam kepada Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah, ketika Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selesai melaksanakan Isra dan Mi'raj. Demen wah dateng bale, care base ite, Rasulullah kemudian bercerita kisah perjalanan saq Isra kance Mi'raj niki. Niki wah terkenal, sering tedengah niki deh. Kisah Isra dan Mi'raj Nabi. Salah sopoq isi daripada cerita beliau adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, leq waktu sampai leq Aras, Aras niki nih jemaah tiang senamian, salah sopoq ciptaan Allah yang paling besar itu Aras. Empat malaikat pungguq Aras niki jemaah tiang senamian. Aras. Sehingga waktu saq tiba leq Aras niki Rasulullah care base jamaq bukaq ke sandel. Bukaq ke sandel, jaq tame, jaq taek jok Aras. Begitu Deside Nabi tebukaq sandel, tetegur siq Allah Ta'ala, "Wahai kekasihku Muhammad, maka tebukaq sandel, taekang. Taekang sandel. Genjah Aras tie. Sesungguhnya sandalmu itu, sandel tie, ia lebih mulia daripada Aras. Genjah." Laguq Nabi Musa alaihissalam ketika menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di Bukit Tursina, atau di Muqaddas Tuwa istilah niki, taekang ke sandal siq Nabi Musa, tetegur siq Allah Ta'ala, "Musa, maka taekang sandal, buka. Buka sandal," kena side Allah. "Fakhla'na alaik, fa innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Fakhla'na alaik, buka sandal." Ngawak doang basen ite. Tapi Deside Nabi, taekang sandal deh. "Sandalmu lebih mulia daripada Arasku." Subhanallah. Jemaah tiang senamian. Nah, belo ceriten saq baruq niki, deh. Nah, intin demen wah sampai leq Aras Deside Nabi, Rasulullah kemudian mengatakan, "Mimbarku," kata Rasulullah, deh, "aku bedoe mimbar leq Aras, di mana mimbarku," kata Rasulullah, "tembus ke neraka. Mimbarku ini jalannya tembus ke neraka. Ada satu lagi mimbar di sebelah kanan, itu mimbarnya Nabi Ibrahim. Kalau mimbarnya saya," kata Nabi, "ada di sebelah kiri. Lamun mimbar Nabi Ibrahim tembus ke surga, tapi mimbarnya saya," kata Nabi, "tembus ke neraka." Beketuan sahabat, "Ini lalo, ya Rasulullah, mimbar de pelungguh tembus tipaq nerake, Ibrahim jaq mimbar surge." Kata Rasulullah, Nabi bersabda, "Lamun mimbar Nabi Ibrahim tembus ke surge, wah aman wah anu, lamun dengan leq surge. Laguq mimbar kaku," basen Deside Nabi, "ndaq bae araq umat jaq tame nerake, jaq keanteh, jaq kadang." Nu tujuan. Saya berdiri di dekat Jalan menuju ke neraka. Saya tidak mau ada umatku yang masuk neraka, kata Rasulullah. No, siq wayen cinta, siq wayen kangen disana Nabi tipaq tiang pelungguh sami sebagai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah tiang senamian, sehingga deh, lamun tebetul, sehingga lamun leq sembahyang Jumat, leq jelo Jumat, leq khatib baca khutbah, deh, kebanyakan kita umat Islam niki, lamun leq khutbah kedua, tao teangkat nime niki adalah leq doa. Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat. Amin. Nah, niki jamaah tiang senamian, sebenar tao teangkat, mulai angkat nime niki adalah kenyeken khatib baca selawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma, nah, mulai itu selawat, khatib langsung angkat nime. Iya, mulai doa. Napi artin Allahumma salli ala sayyidina, ya Allah, berikanlah rahmat dan kesejahteraan kepada Muhammad. Segera ndeq mele doang Nabi ente. Itu kan artinya selawat itu kan doa. Angkat ime pelungguh sami ketika khatib membaca selawat. Ndeqn andar Allahummaghfir muslimin. Niki wah tengaq, rekengang niki. Awal niki, niki leq selawat niki. Deh. Niki to tesunahang angkat ime. Jamaah rahimakumullah. Sehingga saking mulian saran tebaca selawat, maraq baru niki aran selawat duaiyah. Selawat niki kan lueq macam, araq selawat duaiyah, selawat badar, selawat napi aran Ibrahimiyah, selawat tibbil qulub, macam. Lamun selawat saq baru, selawat duaiyah, selawat langsung doa. Ya araq doa niki. Deh, doa tok niki, cuma dua baris di awal niki ya selawat, sisanya doa semua. Araq selawat badar niki ya. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Selawat badar aran niki. Iya bet kadu bamalang-malang jamaah tiang senamian, deh. Sendet man mulai ngaji leq pesantren langan ban. Selawat badar niki. Deh. Bagus niki selawat, atau selawat saq baru tiang baca, selawat duaiyah niki. Saq baru tetembeq niki, iya tekadu. Ndeh, tao nggih susah sebeki. Ndeh, araq apal kene ya. Ngendeng bareng-bareng, tarik-tarik baca selawat. Dendeq bah. Allahul kafi, Rabbunal kafi. Ni kanak-kanak niki budaya deh. Iya mah kadu niki ndeh. Lamun bau niki sambil tenganteh ustad dateng. Lamun saq baru jaq ustad, wah dateng niki ndeh. Lamun saq leto jaq sambil tenganteh ustad taek. Nah, baca selawat lah ndeh. Saq baru niki atau selawat badar saq baru niki. Sampai tutu. Laguq ite sepeleng malahang foto no tapel selawat badar. Ala Toha Rasulillah. Salatul enggak pun lanjut tahu. Padahal ya araq berzanji niki, berzanji lengkap. Ukuran jangke jam 3 ni man tutu si belo nan. Laguq kan mau datang ustad, op semeno. Nah, araq selawat Ibrahimiyah. Selawat Ibrahimiyah niki saq tebaca leq tahiyat akhir, kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad sampai innaka Hamidum Majid, selawat Ibrahimiyah. Nah, niki dah jemaah tiang senamian. Jamaah rahimakumullah, sehingga apakah Allah Subhanahu wa Ta'ala niki beribadah, jamaah tiang senamian? Kan ndak ada ceritanya. Ini lalo Allah Ta'ala jaq beribadah. Araq dalil Allah Ta'ala sembahyang? Naraq. Araq dalil Allah Ta'ala baca Quran? Ndeq naraq. Araq dalil Allah Ta'ala zikir? Ndeq naraq. Saq sembahyang, saq baca Quran, saq zikir niki adalah manusia. Lamun Allah Ta'ala nini bae jaq beribadah. Naraq bae ie begawean epin bale langsung ie upaq diriqen. Pas jelo Kemis, gajiang seminggu, epin bale gaji diriqen. Lucu. Nah, sekarang juga Allah. Allah beribadah, segara Allah jaq gaji diriqen. Ndeq naraq ceriten, Allah niki beribadah. Tapi jamaah senamian, satu-satunya ibadah yang dilakukan oleh Allah adalah selawat. Ibadah Allah Ta'ala ternyata selawat. Mbe dalil? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat kepada Nabi. Silaq. Ternyata Allah beribadah dalam bentuk selawat. Niki sewayan mulian saq aran selawat. Dene remehang. Selawat niki. Sehingga basen ulama jamaah tiang senamian, de bejoraq, de serius, de apa aran, de sambil de tindo-tindo, de main-main. Lamun de baca selawat, tetep berpahala. Sambil de bejoraq-joraq, wah. Selawat niki sehingga ulama mengatakan selawat niki ndeq bau tetamiin siq ujub. Napi ujub niki? Angkuh, basen ite. Selawat niki ndeq bau tame siq riaq. Selawat niki ndeq bau tame siq sum'ah. Berembe-rembe entan tebace selawat niki, kapan pun, di mana pun, bau tebace selawat. Oh, laguq ndas kan dalem WC. Kan di mana pun deh. Kenjengken de haid pun ni bau tebace selawat. Sengaq dengan haid niki atau dengan berhadas besar kan saq siliq bace Quran. Meno bace, memegang dan menyentuh Al-Quran. Nah, nikilah kelebihan daripada selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jamaah rahimakumullah, leq malem saq semangkinan niki, niki mukadimah. Mangkin jaq tiang coba bahas masalah hukum teziarah kubur. Nah, niki nah, berembe hukum telalo ziarah kubur atau telalo jok kubur. Biasen ziarah kubur kan jok makam, makam Batu Layar, makam Selaparang, makam Ketaq, care lain nane je ungkan zaman noh nane telang lah jaq. Truk pepe kadu lah zaman-zaman pedare nakar, inget tiang masih kodeq lain weh, begrup lalo, engkah lalo begabah jok lemur pepe, selalu jok makam Ketaq. Nane jangkah naraq ziarah makam. Isang bid'ah jage, sang ndeq kanggo jage niki. Nah, niki jamaah tiang senamian. Mungkin mangkin tiang jaq bahas wabil khusus, nah, deh, masalah ziarah kubur. Nah, ziarah kubur, deh. Ya termasuk juga ziarah makam. Napi hukum lalo ziarah kubur? Berembe hukum, deh? Lalo ziarah bilang jelo Jumat, ndeq bau jelo Sabtu, ndeq bau jelo Had. Mule jelo Jumat bae kelemaq. Ampoq masih peteng, turun lengan magrib, turun lengan masjid, besenter-senter. Ndeq bau dengah riang sekediq, ampoq saq pedas serioq majemuk. Bau serioq pedas karoan. Nah, ndeq mangkat dengan nine doang lalo ziarah, dengan mame ndeq kanggo berembe? Atau kanggo ndeq dengan nine ziarah kubur lamun kenyeken haid? Nah, nike jaq tebareng bahas. Lamun ndeq bau tutu jaq lain kali tesambung malik deh jamaah tiang senamian. Napi hukum ziarah kubur niki jamaah tiang senamian? Saq pertame, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berbunyi, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qabri fazuruha." Sesungguhnya aku telah melarang kamu yang namanya ziarah kubur. Dulu aku melarang kamu, wahai umatku, ziarah kubur. Jari Nabi wah balaq teziarah kubur laeq. Kuntu, laeq. Bahasene Nabi, "Fazuruha," lamun ane jaq ziarah wah. Lalo wah. Nah, niki. Berarti laeq saq siliq no. Laguq nane jaq kanggo teziarah kubur. Nggih, niki saq pertame. Saq kedue, lanjutan hadis saq baruq niki, kenapa Rasulullah membolehkan umatnya ziarah kubur? "Fa innaha tuzahhidu fid dunya." Tujuan ziarah kubur niki adalah untuk menjadikan kita zuhud terhadap kehidupan dunia. Napi aran zuhud niki, jamaah tiang senamian, seneng tedengah zuhud niki. Saq aran zuhud niki tarkud dunya li ajlil akhirah. Ie lebih mengutamakan akhirat daripada dunia. Akhirat niki 80 atau 70, dunia niki 30. Ndeqn fifty-fifty, ndeqn pade. Ndeh, lebih mengutamakan akhirat daripada dunia niki zuhud. Lamun dunia niki hanya 30, 40%, lamun akhirat 70, lueqang intin akhirat. Ndeh, sementara jamaah tiang senamian, lamun teindeng cara bahasa jamaq, akhirat kita niki jamaah tiang senamian lebih banyak dunianya daripada akhirat. Coba diindeng. Sembahyang lima waktu, lima kali maraq aran. Lamun sembahyang leq bale 2 menit, lamun ndeq zikir leq bale. Sejelo semalem niki 24 jam. 24. Lamun 2 menit sembahyang, lamun leq bale, 2 kali 5, 10 menit. Ndeq neman setengah jam. Berarti untuk akhirat kurang setengah jam. Untuk dunia 23 jam. Ndeq neman pade. Sementara lamun tebedoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Milih ente hasanah-hasanah doang. Bagus-bagus doang. Ternyata laguq leq ibadah beda. Akhirat sekecet. Lamun berjamaah, maksimal lah 15 sampai 20 menit, sampai tutuq doe. 20 kali 5, 2 kali 5, 100. Hah? 20 kali 5, berarti sejam setengah kurang lebih untuk akhirat. 22 jam sekian dunia. Ndeqman seimbang. Nah, sehingga jamaah tiang senamian, ye ampun suruq siq side Nabi, deh, lamun tetindoq ampun saq bernilai ibadah pertame niki. Saq pertame, contoh jamaah tiang senamian, tiang becerite sekediq. Iblis saq gode umat Islam kance iblis saq gode dengan kafir ketemuan. Ketemuan iblis setan bedait. Damen bedait, iblis saq gode dengan Islam niki payah. Eh, karing tolang doang masih. Ukuran beliang angin, teri, rebaqan. Siq wayin naraq isin. Iblis saq gode dengan Islam. Laguq iblis saq gode dengan kafir, mokoh, sehat. Bingung, ya, ton, basen titu, payah lalo po. Kami kemokoh, sehat. Ape resep? Ape rahasie ni? Baq badaq tejulu. Coba kamu cerite ke julu makan. Saq payah lalo berembe tadan. Berembe tajaq payah meton. Aku tetegusang siq bos gode dengan Islam. Dengan Islam nu bilang jelo, biang dite doang racun. Lamun jaq ngelor, bacen bismillah julu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Racun doe, burung temuq ngaken bulayak. Eh, burung temuq ngaken soto, burung milu mangan. Doe sin bace, engkah ne mengelor, bace malik doe. Tame WC, bedoen masih, tame-tame WC, bedoen. Tindoq, bedoe. Ures tindoq, bedoe. Racun-racun diri, sine biang kebire jelo. Mending Extra Joss, mending boba, sine beng, mes boba ni, ni racun-racun diri, tilah tepayah. Basen iblis. Nin wah bae, bahkan sampe lamun jaq bergaul kance sebini angen, mule jaq tenempong adeng-adengang, bedoenen, burung temu ngerasaq. Ape doe dengan anu jemaah senamian? Ndeq dapal. Inti bismillah wah ne jari wah ne ndeq dapal doe. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Nu siq tetembe, baru setar. Ini langsung-langsung pergi nyet-nyet meni, cer bace bismillah. Dia nggak majulu dia teman buk. Astagfirullahalazim. Tilah jaq kesetanan kanak tu setan run bengel liu ni. Waktu depinaq ini kena depinaq, mohon maaf. Nah, besaq bagus neh jemaah senamian. Racun doang tebeng. Sugul bale, bismillah tawakkaltu ala Allah, tame bale mene juaq. Pantes sejaq payah. Aku alhamdulillah begoda dengan kafir no. Ngan Kristen, Hindu, Buddha tie no ning goyang kejaran bace doe ke pade mangan no ning kae milung ke doang semangan. Tame WC pade belagu nen, tindoq pade belagu nen julu, milung ke sehat. Nah, niki jemaah senamian racun. Nah, supaya ibadah niki saq bilang jelo niki hidup niki bernilai ibadah, awalilah dengan doa. Kan? Apa segera ada kalah si bija jarin kocet-kocet sekiro artis ceket-ceket pade bedoe. Allah, kalah si bija ini. Nah, niki dari kecil diajar niki doa-doa. Nah, niki supaya hidup kita niki seimbang lah paling tidak, ndeh. Ndeq njaq apa sandaq lebih lueq umur kita ini untuk ke dunia, sandaq akhirat sedikit, ndeh. Tindoq pun niki jemaah tiang senamian. Tindoq bare jam 9. Ngase jam 5. 10, 11, 12, jam 1, 2, 3, 4, 5, 8 jam ndeq naraq ibadah, ndeq naraq aktivitas. Sementara napas niki jaq teketuan siq Allah subhanahu wa taala. Nah, ibu tadi bismikallahumma ahya wa amut. Tindoq. Syukur-syukur de awali juluq maraq care Nabi lamun tindoq, Nabi niki sendeqman tindoq besare sembahyang sunat taubat juluq due rakaat. Usalli sunnata taubati rakaataini lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat taubat due rakaat Allah Ta'ala. Mungkin araq dose salaq toneq kenjelo niki. Taubat juluq. Saq kedue, Nabi niki lamun sendeqman tindoq, bewuduq juluq. Duan wuduq, kemudian Rasulullah bace Quran. Minimal Nabi niki saq ndeqn bau lepas Nabi setiap ne tindoq besare niki adalah bace surat Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Sampai tutuq. Saq kedue, Hamim Sajadah. Nuni wah belas di Nabi lamun jam sare niki. Lah dong burung tetindoq Ustaz, umpama canjak tutuq. Ah, maraq jasa baruq minimal de bace doe atau Fatihah atau ayat kursi. Nah, niki jemaah tiang senamian. Ampun saq tindoq niki sampai ngase niki terekeng pahale jari, terekeng ibadah. Molah kan jari niki jemaah tiang senamian. Kemudian tiang lanjutkan, tujuan ziarah kubur adalah akan menyebabkan kita zuhud kepada dunia. Tidak terlalu mementingkan dunia. Wa tuzakkirul akhirah, dan bisa mengingatkan kita kepada akhirat. Nah, niki jaman tiang senamian. Kan lamun tuah leq kubur niki kan inget, taq tejaq mate. Angkaq tesunatang, jaman tiang senamian niki sunat, ndeh. Jadi lamun tebetalet niki, ndeh, sunat juluq mayit niki bejulu, ite leq mudi. Ite nganteh leq kubur atau leq bawaq SD, bawaq kubur, mayit masih leq masjid, leman dateng. Sunnah kita di belakang kerombatang. Meno, karena Nabi mengatakan, laguq kan ite ndeq tetaoq. Kerombatang niki ye muni sebenar, mayit niki ye muni, "Wahai manusia leq mudi, ingat, lemaq satu saat kamu menin temasihan tajaq pade topong." Nunin. "Eh, manusia, ingat, nane ne ponggoq aku, lemaq kamu jaq teponggoq." Oh, ni inget-inget. Nah, niki sunnah meno, lemaq aku entan kejaq topong. Tinggal nunggu waktu dan jadwal, piran jage. Siap ndak siap, mau ndak mau, kita pasti akan mati. Kullu nafsin zaikatul maut. Jamaah tiang senamian, kemudian dalam hadis lain Nabi bersabda, "Dulu aku pernah melarang kamu ziarah kubur, summa bada li annaha turiqqul quluba." Sekarang telah tampak bagiku, kata Nabi, bahwasanya berziarah ke kubur itu akan melunakkan hati. Ate saq keras, insya Allah lamun genem kereng jok kubur, lunak ansuh. Ndeq nangkoh lalo, inget diriq entan jaq mate. Ye balen saq sebenar, leq kubur. Melunakkan hati. Kemudian, wa tudmi'ul aina, dan bisa membuat air mata berlinang. Ini tenangis masa lamun wah leq kubur. Mun dateng bale engkah, laguq mun dateng kubur, masya Allah, inget leq pedare. Ini. Lamun jangan sekeras-keras hati, sengkat ini sugul leq penenteng, coba kereng-kereng jok kubur. Ini bahasa Nabi, insya Allah. Ngelek. Fazuruha, oleh sebab itu, maka ziarahlah kamu, wahai umatku, bahasa sida Nabi. Wala taqulu hajron. Tapi ingat, kata Rasulullah, jangan sampai ketika kamu dikubur, jangan mengucapkan kata-kata yang buruk. Kata-kata yang buruk, jangan. Napi kata-kata yang buruk? Ongkat saq ndeq-ndeq. Maraq misal niki jamaah tiang senamian, tejelasang leq hadis niki bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah lewat di kubur kance para sahabat, liwat jok kubur, basen ite Rasulullah, jaq lalo jok tato juluq kan, araq serioq dengan nine leq kubur, ye nangis. Marra bi imra'atin tabki. Serioq ke side Nabi, araq sopoq dengan nine, ye nangis leq atas kubur. Kubur semame ne jage. Faqala, maka Nabi bersabda, Nabi berkata, "Ittaqillah." Wahai dengan nine, wahai anak kake, dendeq nangis lalo. Bertakwalah kepada Allah, wasbiri, dan bersabarlah. Nu base side Nabi, tegodet dengan nine niki. "Eh, dendeq nangis lalo. Dendeq bejanjam lalo. Bertakwalah kepada Allah, sabar." Apa kata perempuan itu? Qalat, "Fa innaka lam tusab bi musibati." Basen ite. Tedoq bae side. Side ndeq taoq berembe angen ke, berembe perasaan ke tebini siq pedare ni. Side tao demuni kene sabar doang. Aku ni. Hai, basen ite niki. Ye ngomeh cerite nen. Ye ngomeh. Tao ndeq kene sabar-sabar doang, aku ni perasaan ke maraq sede jam tebilin siq pedare. Unin. Sanine niki. Walam ta'rifuhu. Sanine niki ndeqn taoq Nabi sin tegodet. Nabi sin tebadaq ndeqn taoq. Angke nyegen nunduk jage nangis to leq kubur semame pun. Tegodet bongkoran. "Hei, tedoq ben ngalih tuh." Unin kan. Faqila laha, ampun tebadaq siq sahabat, "Innahun Nabi sallallahu alaihi wasallam." Eh, nak kake, Nabi saq baruq badaq side nu. Side ngerunyam-runyam. Astagfirullahalazim. Nabi bab Nabi. Makane ndeq badaq aku. Kaye ruam tie sangka. Gitu. Fa atat baban Nabi, bung gupoh paleq di sine Nabi, lito jok bale Nabi, jaq lalo ngendeng, maaf, paran si sai-sai, Nabi. Wah, bae gerumunang deside Nabi. Melalo pelai pite Nabi sallallahu alaihi wasallam, falam tajid, ndeq ndait Nabi leq bale. Ai, mu susah. Mbe Aisyah, mbe Rasulullah? Mbe jage lain baru te sejok masjid jage. Apa araq? Awe pelih ongkat kemuni baruq kene kendeq nie godet kali kubur, payu ke ngerumun nuni ngene maaf tiba di sene Nabi. Ndeq ngoneq pembedait kance di sene Nabi. Faqalat, "Lam a'rifuka." Maaf, ya Rasulullah, tunas ampure, leq side ndeq ketaoq side saq oneq godet kali kubur no. Tunas maaf. Faqala, maka Nabi bersabda, "Innama sabru inda sadamatil ula." Wahai naq kake, semeton, searan dengan sabar nu ketika musibah yang pertama. Ie tun tekadu sabar niki. Nun temauq musibah, misal, mbi linang inaq, mbi linang semame anak, nah, begitu dia meninggal, ie tun tekadu sabar niki. Ketika pukulan yang pertama, lamun ahli kubur jangkah. Mun malik jaq nangis merang bejanjang besentite. Ndeq tekanggo niki jaman te senamian deh. Nah niki, nah kedong sebahas masalah dengan searan meratap. Meratap niki bejanjam deh. Janjam besentite niki. Deh, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al mayyitu yu'adzibu fi qabrihi bima niha alaihi." Nah niki jaman te senamian. Sesungguhnya mayit itu disiksa di dalam kuburnya disebabkan ratapan kepadanya. Meratap. Wa qala, dan dalam hadis lain Nabi bersabda, "Al mayyitu yu'adzibu bi bukail hayyi alaihi." Mayit itu diazab dia, disiksa dia di dalam kuburnya disebabkan tangisan orang yang masih hidup. Niki jaman te senamian. Oh, jari ndeq tebau nangis. Lamun tebilih nangis, jaman tiang kanggo. Ini lalo pejaq nangis, banak telalo tebilin mate si anak, tebilin mate si seninen te. Atau si semamen te. Laguq biase lamun saq nine ya biase segera nangis, lamun saq mame jage kurangang sekediq deh. Lamun saq mame kurangang sekediq niki. Lamun saq nine memang idawotang, ipenentengen. Nah, niki jaman te senamian. Jadi, mayit itu diazab dia di dalam kuburnya disebabkan tangisan orang yang masih hidup kepadanya. Jari, kanggo te nangis jaman te senamian, laguq saq perlu te jaga niki care te pade nangis. Saq telarang care nangis niki jaman te senamian, deh. Yang namanya meratap itu adalah meratap dalam bahasa Indonesia. Cara meratap niki menangis dengan suara keras, kemudian mengeluarkan kata-kata yang tidak pantas. Ie saq ndeq kanggo niki. Ndeq nampaq nangis niki tebalaq. Kanggo te nangis, silahkan. Laguq saq sampe, bahkan dalam sebuah hadis Nabi mengatakan, Rasulullah melaknat para wanita yang ketika ditinggal mati kemudian menangis sambil merobek-robek bajunya, sambil apa ni, cara bahasa ite, pugut bulun. Eh, maraq dengan jogang nangis, eh, gamaina, maka sabeni lalo, ya Allah Ta'ala. Nah, niki saq telarang. Sampe nenase kereng teri. Burung dengan nangis ising payu kelelek kita nase kereng teri pade nangis. Maraq dengan kebangkruan. Ie saq tesili niki, nangis maraq model niki. Ndak boleh. Imam Nawawi mengatakan, "An-niyahah, amma niyahah faharamun." Meratap niki hukumnya haram. Ndeq tekanggo niki jaman te senamian, deh. Lamun te nangis, menangislah. Laguq sambil te bedoe. Dakan beleq ongkat te nangis, laguq ite bedoe. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, mudahang bae gamaq terima amal ibadah pedare, tampunin segale dose, selamatang dalam kubur siq Allah Ta'ala. Dendeq desaq nangis, kemudian mengeluarkan kata-kata yang tidak baik. Ya Allah, maka semeni lalo beleq cobeng. Ya Allah, maka ndeq aku gamaq bejulu mate, ya Allah, maka semeni lalo. Ndeqne kanggo. Ie saq ndeq tekanggo niki. Ie aran niyahah. Ie saq haram. Deh niki jaman te senamian. Sehingga jaman te senamian, Nabi pun leq sopoq jelo wah jengok sahabat saran Sa'ad bin Ubadah. Damen araq sahabat Nabi Sa'ad bin Ubadah, ie sakit. Sakit niki kemudian bilinang. Sampai di sana Rasulullah pun menangis. Nangis di sini Nabi. Bahkan ketika meninggal putranya, bijen saran Ibrahim, nangis Nabi. Nangis. Anak lalo side. Mai lalau anget menjadi nangis kan. Anak kenyeken selalu Demen lalo gitaq kenyeke nane TK, SD, but tebilin. Rasulullah pun menangis dan para sahabat menangis semuanya. Karena Nabi menangis. Araq sopoq sahabat beketuan, "Ya Rasulullah, maka de nangis? Apakah ini memang, bukankah mati ini sudah ditentukan oleh Allah?" Maka Nabi menjawab, "Ala tasma'un?" Eh, para sahabat, dengah. "Innallaha la yu'adzibu bidam'il ain." Sesungguhnya Allah niki ndeq azab sopoq jenazah, sopoq mayit dengan sebab air mata, ndeq. "Wala bihuznil qalbi," Allah ndeq siksa mayit niki dengan sebab hati yang sedih, tidak. "Walakin yu'adzibu bihadza," tapi Allah menyiksa mayit itu dengan sebab ini, atau Allah memberikan rahmat sopoq mayit itu dengan sebab ini. Sebab napi? Nabi wa asyara ila lisanihi. Niki, ndeq nampak mayit niki tersiksa karena air mata, karena dengan susah sedih, ndeq. Tapi mayit itu disiksa karena ini. Rasulullah menunjuk lidahnya. Artinya apa? Kenyeke tenangis muni saq ndeq-ndeq, ye nyebabang ye tesiksa. Maraq besen tatu bejanjam teniki. Wa asyara ila lisanihi, tijong ke Rasulullah lidahan. Ni saq nyebabang mayit nu tesiksa. Lamun tenangis tu tebejanjam. Lamun nangis maraq biasa, no problem. Ndak masalah, nangis wah. Semame telalo mbilinang, inaq telalo mbilinang, ndeq jaq nangis, nangis. Laguq, nah ini. Jaga niki jemaah senamian. Masih belo jemaah senamian deh, wah waktu Isya ni. Iye wah julu niki deh. Ni sekediq masalah ziarah kubur, lanjut sekediq masalah meratap atau menangisi jenazah. Ha, untuk sementara jemaah senamian, kesimpulan ziarah kubur niki boleh, laguq ndeqman tutuq. Ha, bagi dengan ini berembe hukum deh. Ha, hukum ziarah kubur untuk sementara ini boleh, sesuai dengan hadis Nabi sallam. Saq kedue baru tiang singgung masalah meratap atau menangisi mayit. Boleh hukumnya menangis, tapi jangan kelewatan, jangan terlalu sampai pugut bulun maraq rumen nah, sampai angkut tangkong, pasti pelandesang otak leq tembok. Allahu Akbar. Sing iye tesiliq Nabi, sebab dengan nine sabar uleq kubur nu, sabar, nine entan dengan tie manjurang, kali sampai kubur masih doang tangis kubur semame ne. Oh, ni masih doang tangis kubur senine ne. Tedoq bae araq metoaq kali deket kuni. Allahu Akbar. Jamaah tiang senamian, insyaallah lain kali tesambung malik pembahasan masalah ziarah kubur niki deh, jamaah tiang senamian. Ada yang perlu ketuanan? Nah, kemudian berembe entan teziarah kubur. Jelo ape bagus teziarah kubur? Ape tegaweq dait mauq dateng kubur? Tengaji atau teberembe yang tengaji, napi tebace? Ape hukum dengan siram kubur? Ape hukum dengan, ape aran? Anu kekembang leq kubur, ya araq doang niki jamaah tiang senamian. Deh, lemaq tebahas. Nah, nikilah saq bau tiang bahas atau bareng muzakarahang leq magrib saq semangkin niki, kurang lebih tiang mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.